Hello, ripengrang, rimchaksotaia na·simang sakantiko ini gitalgipa video-na. Dakemung ripengrang, da·alde mamung vlog video ong·jawa, mangmang haul video-san ong·gen. Chinga mai maiko online-niko ra·achim, Meesho-niko. Uako te gimik bostuko na·song baksa share ka·ode, iakoba maina share ka·jawa na. Unigimin anga chanchie aro na·simang baksaba share ka·ode namgen inemung. Dakemung joljol hai an·chingni da·alni video-ko start ka·na. Dakemung da·alni skanggipa product-de anga bag-ko na·simang baksa anga share ka·na namnika. Na·song iako namnikama namnikjama. Skanggipa product-de uan ong·a ian sling bag. Da·o ruri dakgipa bag dakpile trend cholenga mo, me·chikrangde. Jechi re·aba daka bag-ko nika aro mitamrangde da·ona kingkingba ra·na man·kujaenggen. Gisiko chanchia dongana, o, angaba daka bag-ko ra·na sikachim inemung. Uan, ua gisik chanchigipade uan angan ong·achim aro. Darangba ong·jachim, angan ong·achim, gimik manderangde ra·enga, angaba ra·na sika aro. Unigimin angaba tangka man·amung grim grimde ra·daijok. Dakpile sile nikjok ane colour-koba aro jemung sari-ba ong·bo, dakmindaba ong·bo, skirt-ba ong·bo, frock-ba ong·bo, salwar-ba ong·bo, jemungba sile nikaia aro daka bag-rangde. Unigimin angaba ra·daijok. Aro da·o ge·sagipaba uan bag-an ong·a. Ia nibo silamo dakpile cute. Na·songba ia bag-rangko ra·na sika ong·ode, dakpile damde ong·ja, damde rakja, dam ong·man. Anga screen-o mention ka·atgen, screenshot ka·emung, uako ra·na sikode ra·aibo na·songba. Aro me·asarangba mitamrang dakpile silnikamo, dakongba bisong an·tangde me·asa ingipaosa ra·jaenga, dakongba na·simang jajrengna nangja. Na·song ra·emung na·simangni girlfriend-na, ba ma·gipana, nogipana, abigipana, jikgipana gift on·na sikode on·na man·aia, na·songba. Bisongna on·ode kusi ong·aigen aro. Ka·anange dongoba, ka·ananga namaigen, taragen. So, da·alni bag-de iasan, ge·gnisan. Da·o next product-de uan ia collar donggipa t-shirt ong·a. Silama silja. Anga manchade black, white jugode pagla chari aro pagli. Jega ode pagli. Silamo dakpile. Iaba bang·a dam rakja, baitan mangaba gualaha damrangkode. Diba na·simang jajrengna nangja, anga screen-o mention ka·atgen tango. Aro da·o ge·sagipade uan ia combo ong·a aro ripengrang ia. Combo white aro silama silja, sila, simple dakpilemo. Ai, ako anga kae donenga. A·samo digi pita dong aro kanaba. Ekdom dakpile sile nika. High waist-rangmung, long pant-rangmung ganoba. Dakmindamungba sile nika ia dakpile. Iakode anga changsa ganjok. Aro ia combo. Dakpile, damde dakpile raksa, dakpile nokma damon ge·gni cholako man·ode maiko nangamo. Aro de ge·sagipade ia long pant nama, jogger nama. Jadi long pant simple word, jadi long pant ine jakkalaia. Na·song maiko, mai degen na na·songsa ma·sia, jadi long pant ine jakkalaiamo. Da sing·kariode noko gannaba ba jechi nokoba aro bairachiba an·ching gane re·na man·a, ia pocket-ba donga ge·gni. Aro komor dal·a ong·ode chonediba na·simang ganna man·a ia, aro pitaba donga, duri. Ba·rade dakpile nama, so·ombikbik dakpile. Aro ding·aba ding·a. Iaba dam bang·e rakja, iakoba anga mention ka·atgen na·songna. Aro da·o ge·sagipade ong·a ia anarkali kurta ba anarkali salwar ine aganengamo. White colour aro border donga. Black colour print ka·a aro dare festive season-na dakpile bia ong·enga, biani season-ba sokbajok, jechi re·ongoba ba skul jemangan teacher ka·enga ua skulchiba na·song gane re·angna man·gen. Aro Christmas-rangba simple dake gannaba ba bajarchi re·ango namaia aro gana. Ba·rade nama dakpile so·oma. Dingkariba gana namgen iade, dingkari singkari both season gana nama aro. Sila. Aro do ge·sagipade uan iaban Anarkali kurtaan, Anarkali salwar nengamo. Ian brown color aro border-ona iano golden, gold color-chi nibo. Untisa, untisa bang·ade shine ong·ja. Unti unti shine dakaro iani silamo dakpile. Aro iaba ki·sangchide round neck daka, mikkangchi untisa V type dakeming. Ia lace donga aro kana. Aro sleeve-de uan ia ro·a. Nibo. Silamo. Aro cholarangde iasan bang·a dongja. Da·ode an·ching footwear-china re·angnamo. Footwear-de skanggipa item-de ian ong·a. Sneaker black aro white. Jekon angade white-ba ong·srangja ia, grey color. Na·songde white dake nikenggen. Iade white ong·srangjane, grey sa iade. Sila dakpile. Frock mingba, short skirt, aro jeans, iarangba gana namgen. Nangba ane frock mingde ganjawa, angkode frock ganade na·gapsrangja ripengrang maina ade mande kan·digana. Mande kan·digani gimin frock ming ganode angkode football dake gululum dake nikaigen aro Humpty Dumpty gita. Aro shoe collection donga do ge·gni. Iaban black aro white combination namamo dakpile. Nibo, na·simang silnikama silnikja comment ka·atbo ande anga manchade sile nikaro. Aro jean jeo da·sio agana gita, black aro white ong·jokode pagli chaia aro dakpile. Je bostuba ong·kan black, white ong·jokode dakpile sile nikaia ande je bostuba ong·kan. Home decor-ni bostuba ong·kan, chola ba·ra, footwear jeba ong·china. Sile nikaia ane white aro black injode. Jean aro gipin color, like yellow, red, uarangna batede black aro white standard dakeba nikbatamo. Aro last but not the least, ian ong·a white color. Sile nikjok iakoba, na·sima namnikama namnikjama comment ka·atbo. Anga manchade name nikaia. Te iasan ripengrang da·alni item-rangde, bang·a dongja. Dakeming, na·simang ia bosturangko ra·na sikode gimikkon anga screen-o aro description box-o anga on·atgen. Uako na·simang re·angeming, nieming, ra·na sikode ra·na man·gen. Aro jemangrang angni channel-ko da·ona kingkingba subscribe ka·kujaenga, ka·sapae subscribe ka·atbo. Aro namnika ong·ode like ka·atbo, namnikja ong·ode dislike ka·atbo. Maina like aro dislike ka·na tangka nangjamo, subscribe ka·naba tangka nangja. Dakeming ripengrang da·alni video-de iasan. Aro na·simang chakchike nianina mitela. Dinanga aroba nama nama haul videos-rangko tarina joton ka·gen man·a dipete. Emi ianon dontongaigenok da·alde. Bye bye, good night, take care, and Merry Christmas.